Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat itangal daw rambakan tayo, ti solemnidad, tinasantuan at Trinidad. Mamati tayo, nga addaan tayo iti maymay sa Diyos, nga addaan talo a persona. Ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Dahito ti Diyos Ama ngay ayat kada tayo, nangisalakan kada tayo, ken mangpaspasan to kada tayo. Agtalek tayo iti panarabay ken grasya na. Tapno nga rod maikaritay ang makirano iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managaya. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko basol ko unay iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayo met kakabsat tay kakaasidak kuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Kristo kasyan na kakawanen naka di mo ipatupo akin damay sinaan mga sika
anok nakapagrugbaban na kadaydayawen na ka. Agiyaman tamken ka, gaputin ay laklang na dayag mo. Diyos na ilangitan na agi, Diyos sa maman na kabalin namin, kat sika po mi Jesu Kristo, bugbog na anak. Diyos na Kordero ni Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kamatwa. Gloria iti Diyos, iti kamatwa. Asyan na kami, sika magika, kadagiti basbasul ti lupo, awaten kadaiku. Ikaw sito tugaw ini, matanawan iyawan, kasyan na kami, kasyan na kami. Iti kamatwa, Gloria iti Diyos, iti kamatwa. Kanta'y siksikan ng Jesu Cristo, inasahan ko. Siksikati kamatwan ititimpuyot ti Espiritu Santo, et iti gloria iti Diyos Amamen. Gloria iti Diyos iti Gloria iti Diyos iti kamatwa. Gloria iti Diyos iti kamatwa. Gloria iti Diyos iti kamatwa. Kumararag tayo. O Diyos nga Ama, imbaon mo ti anak mo, tapno isuro na kadakam ti pudno, ken ti Espiritu Santo amang pasanto kada kami. Iti kasta nga inaramid mo, impalgak mo ti nakakaskas da, aw a misteryom. Iti panangipaduyak-yak mi ti pudno apamati. Tulungan na kam kadi amang bigbig ti gloria ti agnanayon na kinatallom, ken agrokbab iti maymay sa akin na Diyos mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo,
Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ti Deuteronomio. Kinuna ni Moises kadagiti tattao. Sukimaten nyo tinapalabas. Ti tiyempo sakbay anayanak kayo. Manipo di ti tiyempo apanang parswa ti Diyos iti tao ti rabaw ti daga. Sukimaten nyo tentiro alubong. Adda kadin na indakla na banag akas iti daytoy anapasamak. Adda kadin nakadamag iti pasamak akas iti daytoy. Adda kadin tattao a nagbiag kalpasan ti panakangegda iti maysa a Dios a nagsao kadakwada manipod iti apoy akas kada kayo. Adda kadin uray anya a Dios a nakaitured a nangala kadagiti tattao iti panangituray ti sabali a nasyon akas iti naramid kada kayo ti Apo a Diosyo ijay Ehipto. Iti imatang yo, inaramat na tinaindakla na bileg ken panakabalin na. Inyeg na dagiti didigra ken gubat. Nagaramid ka dagiti milagro ken nakaskas daw banag ket pinataod na dagiti nakabutbuteng nga pasama. Ngarud, lagi penyo daytoy itangal daw ket di yu liplipatan. Ti Apo ti Dios sa dilangit ken ditoy daga. Awan ti sabali a Dios. Tungpalen nyo dagiti bilin na, nga inted ko kada kayo itangal daw. Tapno na saya at ipagbanagan nyo, ken dagiti kapututan nyo. Itultuloy yun to ti agnaed iti daga, nga inted ko, nga inted kada kayo ti Apo a Diyosyo, tapno tagikwaen nyo iti agnanayon. Isao ti Apo. Naragsak ti nasyon na pinili ti Apo nga agpaay ken kuana. Naragsak ti nasyon na pinili ti Apo nga agpaay ken kuana. Nalinteg ti sao ti Apo. Mapagtalkan dagiti amin nga aramid na. Ayaten na ti kinalinteg ken hostisya. Napno ti daga ti dagbalbaliw nga ayat na. Naragsak ti nasyon na pinili ti Apo nga agpaay ken kuana. Babaen ti bilin ti Apo, naparsuwa dagiti langit. Babaen ti balikas na, naparsuwa ti init, ti bulan ken dagiti bitwen. Naaramid ti lubong babaen ti panagsauna. Ti maud ti amin nga adda babaen ti panagbilin na. Naragsak ti nasyon na pinili ti Apo nga agpaay ken kuana. Salwadan ti Apo dagiti agbuteng ken kuana. Wen salwadan na dagiti agtalek ti agbalbaliw nga ayat na. Iti patay salakan na ida. Iti tiyempo ti bisin di na ipalubos amatay da. Naragsak ti nasyon na pinili ti Apo nga agpaay ken kuana. Isaad tayo ti Apo tinamnama tayo. Isu ti mangtulong ken mangsalaknib kada tayo. O Apo adda ka kuma kada kami ti di agbalbaliw nga ayat mo. Kas iti kaadda tinamnamami ken ka. Naragsak ti nasyon na pinili ti Apo nga agpaay ken kuana. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Pagbalinen na kayo ti Espiritu nga anak ti Dios. Ket babaen ti panakabalin ti Espiritu, umawag tayo iti Dios, ako na tayo, Ama. Anak ti Dios, dagiti idalan, ti Espiritu ti Dios. Ta saan na kayo nga pagbalinen, at agabo ti Espiritu nga inted ti Dios kada kayo. Saan na kayo met a pagbutngen. Pagbalinen na kayo kitdi nga anak ti Dios, ket babaen ti panakabalin ti Espiritu, umawag tayo iti Dios, ako na tayo, Ama. Makidanggay ti Espiritu ti Dios, kadagiti Espiritu tayo, amang ipakaam mo, nga anak na tayo ti Dios. Agsipod ta anak na tayo, tawidan tayo dagiti iduldulin na bendisyon, nga agpaay kadagiti tattao na.
Makipagtawid tayo met ken Kristo, kadagiti indulin ti Diyos nga agpaay ken kuana. Tano makipagsagaba tayo ken Kristo, mairaman tayo tumet iti gloryana. Ti sao ti Apo. Nagyaman tayo. Dayawen tay ti Apo, Diyusan nga yagna, itek tay kenkwana, ti dayaw nga wan patinggana. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga Ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria tinipay ang kawa. Napandag iti sangapulo ket maysa nga adalan ijay Galilea, iti bantay nga imbaga ni Jesus apapananda. Idi makita da ni Jesus nagdaydayaw da kenkuana, numan pa'y nagdwa-dwa ti sumagmamano kadakwada. Immasideg ni Jesus ket kinunana, na ited kanyak ti amin apan nakabalin ijay langit ken ditoy daga. In kayo ngarod kadagiti amin at tao iti amin a lugar, ket pagbalinen nyo ida nga adalak, bunyagan nyo ida itinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo, ket isuro yo ida nga agtungpal kadagiti amin nga imbilin ko kada kayo. Laglagipen nyo nga adda akto nga agnanayon kada kayo, agingga iti panungpalan ti lubong. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Kablaawan nyo man takaabayo, ti Apo at daking ka. Kunayo. Napaya nga dagiti daduma ka na saki na kumyo nga mga kablaaw. Ang kay mamati nga adda ni Apo Diyos ita kaabayaw. Trinidad. Ti solemnidad tayo tata. Mamati tayo, may sa a Diyos nga addaan talo a persona. Adda parokya nga nagyanak. Adda na asidag di simbaan tinagan na Trinidad Trining. Namindwaan na balo may kaysawa nang asawa ti maikalo iso nga may sa a trining talo na asawa na. Kaapayangan na tayo na nagsakit da apo hamumo lang nga kinulam kun nakahammot apo hamumo lang nga pinatay haamot apo iso narigat nga asawaan ti trining. Yung nga may sa a trining talo ti asawa na. 3-in-1, uso daytay kapita yung nga 3-in-1 niya. May sa akape, ngam talo ti ramen na. No maburing ka, imbes nga makichismis ka, pag sisinaam di ramen na, gatas, kape, asukar, gatas, kape, asukar, gatas, kape, asukar, gatas, kape, asukar. Ito itayon, gatas, kape, ken asukar. 3-in-1. May isang subject, may seminaryo daytoy. Ibagbagami, Didio Trino, tinagan na. One God and 3 divine persons. Ado ti bumagsak. Narigat. Abos ta di jay Professor Meidik at Monsignor lumakayon, duwati ang chokos na, isukat na di pagkita na kada kami.
Sukatan na no agbasa. Kita na kami. Sukatan na agbasa. Pimusa yan, ikarkararagan nyo. Didiyo trino. 3 person. Dahito nga rin ti pamati tayo. Nga dahito'y may sa ti Diyos. At dadagiti sa bali, na dumaduma nga sekta, nga kakabsat tayo, na dumaduma nga pamati, sinaggaysada. At da mamati laeng iti ama. Awan ti anak ken Espiritu Santo. At da mamati laeng ti anak. At da mo't pure spirit laeng ti Diyos kadakwada. Da tayo may sa 3 in 1. One God in 3 divine person. So nga kitain nyo di mamati ak nga lualo tayo, mamati ak ti Diyos ama man nakabali namin, mamati ak met ken Hesus Kristo, mamati ak met ti Espiritu, 3 in 1. Kakas ano nga ilawlawag tayo daytoy. May sa Diyos at daan talo persona. Daytoy gamin, it remains a mystery, ulit-ulitan tayo. Misteryo nga rod. Ti misteryo kayat na nga saon, mapasamak, ngam narigat tayo nga maawatan. Ti milagro, kayat na nga saon, narigat nga, milagro, narigat ang mapasamak, haan? Kala ko mga rod, joke da nga nakabaybayagan ka na, yun da nga ibagbaga, no nagsikog ni madre, at the misteryo mapaspasamak, sumursurot ken pade. Di mabalin nga agsikog di madre, mabalin ang agsikog di madre ta babae haan. No ni padi nagsikog, mulig milagro datan, haan pulos ang mapasamak. Oray tari gagayan na. Madi. Di nga rin ti misteryo, kaya't nga saon, mabalin ang mapasamak, ngam narigat tayo nga maawatan. Dahil basit nga utek tayo, narigat na nga sagrap, mga masagrap, magras, kung nana ko mati English, tanggap nga buo, dahil nga misteryo, it remains a mystery. Nga nalaklakatay nga awaten, no, kitaan tayo, nga kas ano nga nagtrabaho kada tayo, dahil may sa Diyos, iti talo awagas. O muna, kanayon tayong i-review da ito eh. O muna, the Creator God, the Word, tisao pinarswana ti lubong. Kasano pa ng parswana ti lubong? Let there be, anya ti kunana ti sao, ti lubong garod, idi ka guso-guso, nasipngat guso-guso, sa ulaeng ti adda, anya ti kunana, let there be, sandig light, let there be light, and there was light, naaddan ti lawag, and then separation ti light ken darkness, aldaw ken. Malagip yun yung istorya na yung Biblia tayo haan. Si Siak Samuel lama kalagi palagkakabaw kay samutan. Let there be light. Sino tinamaraparswa sao? Haampay ang atimao ni Apo Jesus. Idi na parsuan ti lubungan, ang datan. Idi pinarswanan, let there be light. There was light. Nagsina, rabiikin aldaw. Adda ko daga, naparswa ti daga, pinagsina na, danom, daga. Inaramid na dagiti bantay, inkabil na di jay, ima na isaw, saka na, tugot ni ang ngalaw, niya mamu di jay. Ada tugot ni ang ngalaw di ayan may. Di jay, idinaaramid nan, inikan na, dinikorasyonan na, di jay, kay kayo. Pinapintas na, mulmula. Hindi ko ang pinarsuan nanti, animales nya. Pinarsuan na dagiti animal, isudan dagiti makimismisa. Dagiti nga animal. Nagibasa dan sapay. Amot. Pinarsuan na ti an animales, aging gana ti tao nya. Santo na ginana. May ikapito nga aldaw. Mano nga aldaw ti makatawan? Nyaki, din nabayag tayo nga taon. Ay nga 365. Pit-pito, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo, Lunes, Martes, pit-pito, awam mo ti 365. Talaga nga maululaw tayo. No, kasi di pa nagbilbilang tayo. Anya, katikas tayo nga lubungan. Pinarsuan na, hindi ko naginanan. Hindi nagbiyagan ti tao. Kanya ti representative na kunana, imbaga naman, dahil man ti pag-aapaan yun. Pinarsuana, daadan ken ni Eva. Nangalaan na nga rod ti abalayan na.
Hindi kay ka pilosopo. Inasawa ni Cain ka pinatay na ni Abel. Anya na won. Nangalaan na nga inasawa na. Adan, kayat na nga sa uwan lalaki. Eva, kayat na nga sa uwan nalawag. Aduda adda nangisit, adda pura, adda lugpak ti agong na, adda sulagat, adda tagaubog nga tulang. Basta lalaki kin babae, tatan nagbasol na Willows Paradise, napukaw dati paraiso, awanan napukaw danti panakilangan ti Diyos kadakwada. Awanan di communication kin ni Apo Diyos mangibagbagala ang dagiti propeta iso dayjay. The word became flesh. Tisao, tim, timakay. Anya mo dito nga pamati yun. Wala mga talaga. Tisao, timao. No, as one God, ti pampanunutan tayo, ti description tayo, may sa Diyos, nalaklaka nga awatin tayo, nga ibaga tayo, ti sao, ti mao. Nya, nalawag. Ngam no Trinity, ti ibagbagam, ti ama, imbaon na, ti kakaiso na nga, anak na. Hanyo madlaw de jay, duwa ti description na ti Biblia tayo, ni San Juan, ni John, the Gospel of John, kunana, ti sao, ti mao. Di jay sao nga na marswa, bimaba, nagkalasag. The same, the Father, the Creator, in the jay ti mao, ti sao, ti mao. Kaya't na nga sa un, di jay na marswa nga, let there be light, let there be, amin-amin nga pinarswanan, ti mao, kaya't na nga sa un, one in the same, bimaba. No as one God dayjay. Ngam no Trinity ko na tayo, imbaon na, ti kakaiso na nga, naalayo di puntos na, no Trinity ti pagsasaritaan, imbaon na ti kakaiso na nga, anak na, ta isalakan na ti lubong. And then, Jesus came, insuro na tayo ti pudno, imbaga na ti pudno, napapatay, nagungar, imulis sa dilagit, saanen nga umay tumanen nga maiyanak, haan nga man iyanak to man no December. Ay sus apo kino kaya yumag kano December ka iyanak yuman ni Kristo. Apo ko 2293 mo tatawon ni Apo Jesus sa nagkara iyanak mo di kakaasi mo ni Maria nga agkaraanaken Rambakan tayo dayta nga panakaiyanak ngam imulin. Inya nga ti inaramid na iso dayto imbaga na ti ebanghelyo tayo. Nya ti imbaga na ti ebanghelyo. Go forth to the whole world. Go. Apang kayo, tintero alubong, bunyagan nyo ida, itinagan ti Ama, Anak, Espiritu Santo, kat laglagipon nyo, dato'y tabilin, naglatak dato'y bilin, laglagipon nyo, baga na last sentence dito ebanghelyo tayo, laglagipon nyo nga adda akto nga agnanayon kada kayo, aging gana ti panungpalan ti, isungarod nga ti Espiritu Santo, the love of the Father and the Son, di ayat ti Ama, di pa naginayat da, the love of the Father and the Son, iso ti Espiritu Santo, iso ti adda kada tayo. Kinlaglagi pa nyo, adda akto kada kayo, aginggat panungpalan ti lubong. One in the same God, adda kanya tayo. Haan ano, datay gamin nga Kristiyano, tattao no daduma ka, ti panangibag-arup tayo, ti Diyos ka, di jay kangitingitan ti lang langit. Nagaddayo. Cannot be reached. Dakilang di cannot be reached. Tababa nang kay garod. Haan ti Espiritu Santo. Adto'y puso tayo. Adda kanya tayo. Kadagiti aktibidades tayo. Dadtaabay mo. Ngam na nga grup-grupang Espiritu Santo takaabay mo. Amukit kitaanan. Dadto'y akan niya tayo ti Espiritu Santo. Isugarod ti mang tartarabay tayo. God the Father, the Creator, became flesh, God the Son, Jesus Christ, the Holy Spirit, Sanctifier. Mangpaspasanto, kanya tayo. Ne, pa yun nakamisuot, hello. Nakamisuot kayo mo, amin ang kalamod. So, mangpaspasanto kanya tayo, agtrabaho kada tayo. In this case tayo man, di dinaudi nga Domingon, Espiritu Santo, yung ulog ti Espiritu Santo, kanya tayo, anya dagiti gift of the Holy Spirit.
wisdom, understanding, knowledge, fortitude, fear of the Lord, piety, counsel. Dagiti sagot na idinabunyagang ka, nadagdagan, idinagkonperma ka, maimaldit kumaking ka ti sagot ti Espiritu Santo kunana na imaldit kanya tayo, isugarod nga adda kinasirib. Iso nga naagmumuno ka, no awan laki mauawata mo, tatuggareng ka, ayan na ti Espiritu Santo. Awan laki nasayaat nga maibagamutin, ayan na ti Espiritu Santo. No ang ka makaaw-awat, ada tao nga makauawat. Diyak amo no papilit, daldal, kada kulit, kada anyatan, duldog. Espiritu Santo, DJT gifts na kanya tayo. Iso nga, nadapila na sayaat nga pa nagpampanunot mo, nadapila pa nakaawat mo, agin inawat kay pala, ada Espiritu Santo. Anya mo ti fruit of the Holy Spirit, bunga, love. Nya, patience, peace. Nagiging mo tibungan na, iso nga, damerpak nga adapay la rumwar nga ayat idtapusom, kayat na nga sa uwan. Agtrab-trabaho ti Espiritu Santo king ka. Niawan sang tao, apo nakariing kapay. No adapay laeng kinaanos, kintartarigagayam pay lakapya iti pamilyam iti gimong mo, agtrab-trabaho, dadta ti Espiritu Santo, pamilyam, dadtoy. Ti mo pampanunutin yun sa aga po sa dilangit nga maibaltuog kanya tayo, haan, dadtoyin, naimaldit, garudan. Iso nga damerpak nga adapay latarigagay mo nga agbutan kini Apo Diyos, umay kapay laeng agdaydayaw, kinkwa na takaya mo, tinaanayas ka pa nagbiag, na kapya nga pa nagbiag, agtrab-trabaho ti Espiritu Santo king ka. Api nga, adda ka pa ilang ti simbaan, kaya mo nga rod nga, grasya ni Apo Diyos, tapos nga, adda kapya, adda tal na, adda ko, mayat agtrab-trabaho ti Espiritu. Sapay kumata, inayaban na kay ti Espiritu Santo tatangal daw. Hello? Madapay naggapo di bagyaw. Kung nada ka na siya at man, umay kayo makimisa, nagaddayaw, nagpudot ito, aglingat nan nga bigbigat. Naglamiis nga rod ijay. Wun apo, na siya at umay kayo makimisa, haan, umay mikitaan, osto nga natay takukom, umay damo lagayang makiminatay. Handa mo nga umay sa... umay da kano kita osto nga natay, apa nyo diba nagkukas ano nga? Di damerpak na inawis na kadti ka, kaya mo pala ang tikapya, kaya mo ti tal na ti kaunggan. The Holy Spirit is working in us. Nga dapat nag-text ta, nag-message ta tayo, nagayim ko, kunana, apo mabalinti ag-confessar, kunakmat into numalpas ti misa. Tarigagayan na pala ti kapya, ti kaunggan, hanga trabaho, Espiritu Santo na ita. Haang gargaraw pala ang ti Espiritu Santo kanya tayo. Rinaen nyo, rinaen tayo ang amin. Ti trabaho, ti Espiritu Santo kanya tayo. Kas ano ko ma? Ito'y trabaho, amin nga adda kanyam. No adda humility, amin nga adda kanyam. Takinaba nang mo, bigbigam ko, naggapukin ni Apo Diyos, gift na kanyak na ito'y, thank you Lord. Nadda sirib mo, ala inted na nga, wisdom, knowledge, panakaam mo. Haam mo nga bigbigan nga gift of the Holy Spirit data. Ngam no kunamon ka, naglaingak niya. Syakti ka laingan niya. Syakti ka baanangan niya. Syakti ka laingan ti diskarte niya. Syakti ka sikatan niya. Tinagikwamutan, that is pride. Humility, ti gift, na the fruit of the Holy Spirit, pride, against the fruit of the Holy Spirit. Isungard nga no na para magjirinam na nga to jirinam, matay Espiritu Santo kanyang, jagasawa, apay nga agriririda, adda pride, tinang sitan. Marigatan di Espiritu Santo nga mangurnos. Iso niya ko na understanding, love, patience, aginanos kayo, agtrabaho ti Espiritu Santo. Ay, ang tata. Dakit tinasanto na misa.
Kuna ni Apo Padi, ibaon mo ta espiritum tapasantun na kumada gitoy adaton ta agbalin abagi kendara ni Apo mi Sino mga raramid? It's not me, never nga siya. Wan makatulong ta na ordena na ngam dayjay Espiritu Santo. Idi binunyagan da kayo, imbuyat ni Apo Padi, na ikat di basol at hawid, na incorporate ka ti simbaan, isok kunana nga dagiti makipagtawid iti sani dagiti parabor ti Dios na bunyagang kangarod. Iso nga no nagiwaras ang tigrasya ni Apo Diyosen addan tawid mo adda lugar mo ijay langit, taanak na kangaruden ti Dios officially. Iso nga di grasya na kaagayosen paraking ka. Iso garod nga kunak ni inang ko kumaidi. 13 kami agkakabsat no agiwaras ti plato 13 ta anak na kam nga rodan. Ngam di basita ka agka plato kayaw kunada kasi kanya mi idita awang garod plato mi da kayo sigud nga adda plato da kami ka agka plato kayaw agka plato kam kiname manang ko agka plato da ading ko kasi kami idi. Di pa napadasan ti nagkakaplato ta da kayo met ka social styro weh. Kani jay di kunanan di grasya na incorporate idi bunyag. Idi nagkasar, dagiti nagkasar. Nagkinarida, binindisyonan na, by the power of the Holy Spirit, nagbalin a sakramento, napasanto day ta akasar. Isugor timang paspasanto, mawatan nyo, iso timang isursuro kanyam nga agay-ayat. No, adda pa'y latarigagay tapusom nga agayat. Agtrab-trabaho ti Espiritu Santo king ka. Ngam no ti pampanunutom kinaman naging bubukod against the will of the Holy Spirit. Lanjak man ngagsasao laman. Hello. Napanak di Belyasis di kalman inawis Dr. Diocese of Ordaneta nag-share basit. Nagadayo, nagrigat, nakakukuha. Ngam gaputa, no awag ti Espiritu Santo, lama panak. Isot imbagak kadakwada, manotawunan. Nga agkong komunyon ka, manos ako na komunyon mo, manugarong nga hostya. Ngam no awan man lati panang tukay na nga agayat ka, talabagbagin ti pampanunutom, ayan na ti serbi ti Espiritu Santo, agtrab-trabaho kada tayo. Aging gatatawan, ng awatan bagi ni Kristo, amen. Imbes nga di bagbag di Espiritu Santo ka, agayat ka na pudno, agserbi ka, kitahaam ti pagimbagan ni kabsat mo, tapay la pagimbagam ti pampanunotam, awanan. Bukod mo nga pakaiday-dayawan, bukod mo nga pagimbagan, hanga pagimbagan ni kabsat mo, ayan na ti Espiritu Santo. Kayso nga data, nurumwar ka tibigat, na bumangong ka tibigat, habang nga kupinong tapungan mo nga, aga, ay ulis mo nga, wag, isim-simpang tapungan mo nga, agat katay, anya ti umuna nga panunutin, anya ti ayat ko tata, nga maipaay ko, idi kakabsat ko, agtrab-trabaho di Espiritu Santo. Ngam no ti pinanunot mo, anya ti maalak kini kabsat ko, inya ti pakaitan ukak ita nga aldaw, anya ti pakaiday-dayawak, nagsiglatak, naglaingat, natanukak, Narigat, isungarod nga ti Espiritu Santo, agtrabaho kada tayo. Nadaduma, kakaasimot, apaya, matay. Kakaasimot, apaya, malipliputan. Kakaasimot, apaya, nadaduma, haamot nga, di pagayatan ti Espiritu Santo, ti masursurot. Kuna na nga roden ka, diocese or parish or family, bombarded, ulit-ulitan tayo by a program or rules and regulations but not anointed by the Holy Spirit. Tabu, baloni. Wala ko maji pagtrabahuan nyo. At na nasiglat, nagagat nga agtrab-trabaho ng silent laeng. Mas sikat to pa'y laeng tay pasipsipan. Hello? Nagiti umasi asidag, mas sikat to pa'y laeng. Apaya, malipliputan mo't ati Espiritu Santo no kas dyan. Makakaasim mo't ati Espiritu Santo nga isugarod nga, Spirit of Truth, kinapudno, dayay. Iso nga tatakakabsat, kuna tayo, where is the Holy Spirit, dadtoy, dadta,
bagbagaan na ka nga inaldaw, paspasanton na ka, nya ti baga na, no adda na nagkamali, understanding, pan nakaawat. No adda parabor na kanyam, love. No adda nagtinangsit, ngumato adda gulo, peace. No adda sirib mo, iburay mo. Iso nga no, habang nga tartarigagayam pa ilati umay nga mangpasanto tabiyag mo, the Holy Spirit is working in you. Agtrab-trabaho ti Espiritu Santo kada tayo. Iso garod nga, uray deta pamilyayo, kinapintas nga rod nga, daw-dawakan tayo, apo anong taram ka di ti Espiritu Santo deti a pamilyami, tamaaddaan kami kadagiti sagot na, tapno agbunga, the fruit, ti ayat, kinapudno na unag apamati panagserbi. Iso nga kuna tayo kakabsat Espiritu Santo, haan ang adayo, ti Diyos an ang adayo. The Father, the Son, na po Jesus, I will be with you kunana in my spirit. Haan ang adayo kanya tayo, adda kanya. Sugarod nga kuna nga rin na inyo. Kita ta kaabay mo, wow, nagsanto, napunpunod Espiritu Santo. Isungarod nga rin na tayo, ti pagarup tayo mo ti Trinity, kinagadayo, haan adda kanya tayo. Just feel, rinaan tayo laeng, awatan tayo laeng. Iburay mo laeng, dagtakan niyam. Ado ti ibagana kanyam, agserbi ka. Ikarkargatam ti agsingsing pat uray no na ipablak ka. Nya ti ibagana kanya tayo, agpakumbaba ka. Uri no, adda tumangtangsit, uri gungundawayan ka, agpakawan ka, mamakawan ka. No, adda pay lakas di nga tarigagay mo, agtrab-trabaho pay laeng. Ngam no, the deadening of conscience, no natay di konsensya mo hanggang makatrabaho ti Espiritu Santo. Amin nga ipagurup mo nga aramida mong kuuston. Hamo ma-realize ti dayay basulen. Hamo ma-realize ti madin. Madadaulen. Ang sanctity of marriage, tata, ang agdib-divorce, ikukwada ti diborsyo. Ado ti apektaran na nga Filipino values tayo no mapalubusan dayta. Dakkel ti apektaran na dagiti Filipino values tayo data strong family ties dadaulen na respect to the elderly panagmano awan ay ininot nga mawara apaya kas ano nagasawa nagsina da nagdivorce nagasawa agreunion da agmano nga rod iyo ubing detoy agmano akman itoy nangitarayan ken ni tatang ko agmano akman tinanglipot ken ni nanang ko kunam nga rod. Awan ton aga amutay tulaengan nga mapukaw. Kanya tayo nga nakapandas pay laeng dagitoy nga values Filipino values mayat pay laeng but our next generation kakaasidan tong agsuffer no mapalubusan dayta. Yeso ti kung kunak ed kararag tayo tadi ko ma decision da maiyan nurot ti pagayatan ti Espiritu Santo. Ala kakabsat na namon nyo ti Espiritu Santo. Palubusan nyo nga agtrabaho kada kayo. Di kinaimbang nga kananakam, good counsel dadtakan niyayo, irwariyohan nyo iyem imot, agtrab-trabaho ti Espiritu Santo. Nala na Santo na Trinidad, addakan niya tayo, hantay nga adayo, salsalukuban na tayo, iwan-wan-wan na tayo. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak, iti may sa Diyos, ama aman nakabalin amin, ana marswa iti langit ken daga ken kadagiti amin a makita ken di makita bugbog tong anak ti Dios nagtaod ti ama ti sakbay ti amin a tiempo Dios a nagtaod iti Dios silaw a nagtaod iti silaw napaypayso a Dios a nagtaod ti napaypayso a Dios naianak sana naparswa Diyos sa kasmatlaeng iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin ngadda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, kat nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao, kastamet anay lansa iti krus, gapo kada tayo, iti pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuog ket na itanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat. Imulit sa dilangit kat si tutugaw, iti makannawan ti ama. Umay tumanen na si dadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, kat ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmeti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtaw diti ama, ken ti anak,
ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati akmet ti iglesia may maysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti may maysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, inkeddeng ti ama, ti man nakabalin anamarswa kada tayo, nga isalakan na tayo ti anak na nga imbaon na. Isalakan na tayo ti anak na, ket imbaon na ti Espiritu Santo, tapno taginayunen na ti biag, ken pamati tayo. Intay ita idatag, dagiti kasapulan tayo, iti Diyos tayo amay may sangem talo a persona, ket iti tonggal panggep ko na tayo, apo denggem kad dagiti anak mo. Kas kadagiti apostoles, na ibaon dagiti obispo ken papadi nga agserbi iti pagarian ti Dios. Idawdawatan tay ida tapno kanayon asiriregtada amang pasingked kadagiti bilin ti Apo ket saksyanda ti ayat ti maymay sa Dios iti tallo a persona. Kumararag tayo. Apo denggem kad dagiti Paset ti panagturay ti Dios ditoy lubong ti gobyerno. Idawdawatan tayo dagiti mangiturturong iti gobyerno tayo. Tapno si pupudno da kuma ang mangitrabaho ti pagsayaatan ti kaaduan ket mayan ninaw ti ayat ti ama ket tungpalen da kuma dagiti akemda amayan natop iti nakristiyanuan a panagserbi. Kumararag tayo. apo denggem kad dagiti anak. Gapu ti bunyag anak na tayon ti ama ket makipagtawid tayto ken Kristo. Agpaay kadagiti mailupit-lupit, may daddadanes ken agsagsagaba, tapno masagrap da kuma ti panagbiag kas may tutop iti maysa nga anak ti Dios. Kumararag tayo. Apo denggem kad dagiti anak. Amin a nabunyagan itinagan ti Dios Ama, Anak, ken Espiritu Santo, na ibaon a makiranod iti misyon ti simbaan. Mga saba, agserbi, ken mangsaksi. Agpaay kada tayo amin ano bunyagan, tasiriregta tayo kuma nga makipaset ti misyon ti simbaan, para ti panakaisaknap ti pagarian ti Dios. Kumararag tayo. Apo denggem kad dagiti anak. Nagsagaba ti anak ti Dios, natayngem nagungar iti may katlo nga aldaw. Agpaay kadagiti kakabsat tayo apem musayen, tapno maiturungdan iti saklang ti Apo, ket sagrapendan ti bunga ti papatay ken panagungar ti Kristo, ket makipagragsakdan kadagiti anghel ken sa santo sa di gloria. Kumararag tayo. Apo denggem kad dagiti anak. Agulimek tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo denggem kad dagiti anak mo, manangaasi ken managayat nga ama, patgam dagiti araraw mi nga anak mo nga agrokbab ken ka babaen ti Espiritu Santo. Pasengkedam ti panagtalikmiken ka, gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Angin-angin
Pagbalinem midana santuan na bagikan dara. Amin gadang ipamilasa, babalik ibalikas mo ang kumararag tayo kakabsatap na datayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakigloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan na iglesia na o Dios nga apo mi ti panangawag mi itanagan mo pasantuan ket dagitoy a sakripisyo. Aramidan na kam kumaadato na makaayayo ken kagapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudnoon ay may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin gatag nanayon a Dios. Tas ika agraman ti bugbog nga anak mo ken ti Espiritu Santo may maysa ka a Dios ket may maysa ka nga apo. Saan ati kinamay maysa ti maysa persona no di ket ti kinatallo dagiti personas iti may maysa a Dios. Tatipatyan mi kas impakaammom maipapan itadayag mo. Isumet laeng ti patyen mi maipapan ti bugbog nga anak mo ken ti Espiritu Santo. Ket awan ket ti agigidyat wenno idumdumami. Iti kasta ti panangipaduyak-yak mi tinapaypayso ket agnanayon a kina Dios mo. Ag pagrukbaban mi ti panagigidyat dagiti persona yo. Ken kastamet ti kinamay-maysa ti kina Dios yo ken ti pinagpapada ti dayagyo. Daydayawen daytoy dagiti angheles ken arkangheles, dagiti kerubines ken serafines, ket di daman agsarday nga ti inaldaw. Ikan kantada ti maymaysa atimet ket kunada. Santo, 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 Ti Apo a
sana iti kaatuan. Pod noon ay Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritum amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinan, ket ti paay mo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tada ito'y tibagik, iso amayawat to, amaipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di pa nang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon atulag, iso ama iboyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti ibasbasol, aramidan yo daytoy, apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babay, ikrus mo kay ka panagungar, na kami saya tayo sika nabuto ti sa kalupungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan banagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parairayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasin. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa, dawaten mi Apo tay paay mo met nakaasim kada kami, aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kam to ken inggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbi ken kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantanog ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy me ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, kadwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Sa dilangit ay kaya kumahinagan Tumben ibagaya matungkol inatin mo ito'y dagat sa dilangit ito'y dagat sa dilangit Aspasul mi
Pinatawid baybayan ang pandugo, inisuliso, dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok, maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi. Kan iti yaay neso Kristo, anang isalakan kada kami. Kakukuan iturayo di panakabalin kandayaw, tag nanayon na din tuwang sardan. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibati kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak ti ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kangagbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. So, kumang Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kayo aming kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanya, ang ti may salain na saong, mapaimbag to.
asay sa basta ngayon nagserbiyan ng darasinan ko. Musika, idinig, musika, isinawi, ikamay karin, abserbi, musika, Diyos, grasya ni maibos, ibarat maling naman. Kumararag tayo. Aramidam kadi o Apo ket Diyos mi, iti panangawat mi iti dayti asakramento ti Eucharistia, ken di panangipaduyak-yak mi iti kinatallo dagiti personas, iti maymaysa ken agnanayon a Diyos, agpaay apakasalakanan ti bagigan kararwami, gapo ken Kristo nga Apo mi. Kayat yung maamuan na sino ti padiyot ti Apo? One, dumngag kay to jay DCNS into no alas 6 na rabii. Segon timbagada iso kano ti panang-announce ni Apo Obispo kadagitay assignment ti papadi no kayat yung maamuan dagitay hanapay ammo ti assignment na tadamutten naka-assign idi pala December ammo damutten ti assignment dan. So lang ati denggen yon dagitayen haampay nga hanyo pay ammo no sa dinno papanan na alas 6 po nadamot Apo. Ala, kaya notary gagayan nyo, maamun na sinupadi yun dito'y, agdengag kayon to. Ngam no marites kayo, tanaamuan yun, inya pa'y lapang denggan nyo. Inya. Ti Apo, adda ko mga kada kayo. Agdumog tayo, taawatin tayo, tinadaeg apang mendisyon.
Ti Diyos, apoon ti liwliwa ornosen na kumadagiti aldaw yo, tapno makapagbiag kayo asi kakapya, ket punwen na kayo kadagiti bendisyon na. Amen. Isalakan na kayo kumaadi agresat kadagiti amin ariribok, ket pasengkedan na dagita puso yo iti sidong ti ayat na. Amen. Pabaknangen na kayo kumati Diyos kadagiti bertudes, ti inanama, ti pamati, ken tinadyosan nga ayat, agbiag kay kumaanagagat nga nagaramid iti naimbag, tapno mairagpat kay to ti agnanayon a kinagasat. Amen. Ti pambendisyon di man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba, ket agbati ko mga agnanayon kada kayo, ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Nagyaman tayo iti Diyos. In kayo pinihanginan ket magkari pinagdaanan. Uniagan kayo na iinagan niya, ket di Anak ket Espiritu Santo. Dapat ibigin na ikaw si Bayo. Dapat